Dorukasi bijya bikorwa yakora byari bikorwa by'ubuntu, akabikorana umutima ukunze, kandi abandi bakamukunda bakabona icyo gikorwa akora ko ari cyiza cyane. Byaragaragaye amaze gupfa, abamwemera bemera igikorwa akora bararize bati ntashobora gupfa, natujana. Dorukasi natujana, niwe yadushoneye utuduhuzu, niwe yatujishiye utuduhuzu. Baramwemera, yari umuntu atazwi, atamenyekana gose, ariko yari afise abantu bamwemera yuko akora ibyiza. Abo nibo bakomye induru amaze gupfa, bati ntapfe kubera twoba duhombye. Dorukasi niyakora bijya bikorwa yiyemera, si nk'abantu bagira ubuntu bakora ibikorwa byo kugira neza ugasanga ariko ariyemera mwibarabara hose, ni jewe nakoze ibi, ni jewe nagize biriya. Hari igihe umuntu aza imbere yanje aje kunda agaca atangura ahera ku byo ashoboye, murumva ngo jewe burya ngo nshoboye ibi, ngo ntamangira uku, ngo bikagenda uku, ngo bikagenda neza. Nimba bashaka ndamwizere, nimba bashaka nyene ndamwemere, ariko Imana niyo ikwiye kutwemera. Abantu naho botwemera ntaco bodufasha, nta nico botugirira, ariko Imana itwemeye iratuduza ikadushira hejuru. Dorukasi yakora ibyiza yinomiye. Niwagira ubuntu ukoresheje ukuryo ngo kubafu ntikuze kubimenye, nitwiyemere twebwe ubwacu, ariko tureka abandi bari bo batwemera, hanyuma bari bo badushira hejuru. Kuko wiyemeye uriko urishira hejuru, umunsi umwe uzoza ubona ukorowe, kandi Imana niyo izogukorora. Mpereze nk'uko natanguye navuze ngo Imana iragwanya abibone, izokugwanya mpaka ukorotse, kuko niyemera gusangira icyubahiro n'umuntu n'umwe. Imana niyo yera, itunganye, igororotse yonyene. Abandi twese dusanga twandavuye mu buryo bumwe canke ubundi. Rero nzokwemera ko musangira icyubahiro ngo uragororotse, uratunganye gose, ngo ntugira agacafu. Ekaye uri umuntu kandi ushobora kwandura mu buryo butandukanye. Kubw'ibyo ntukiyemere, ariko reka abandi bakwemere. Dukore byose duciye bugufi, tuzokwimbura, twimbure gushikwa hejuru bwa mbere, hanyuma ibindi bice biduherekeza. Tubibe duciye bugufi, tubibe tuvise imitima imenetse imbere y'Imana. Tuzokwimbura tunezerewe, tuzokwimbura umwimbu w'umurengera. Icya kugomba ko uno munsi nugendana n'Imana wiyoroheje, ugororoka, ugira imbabazi, kandi wicishije bugufi. Icyo ni cyakugomba ko. Ibindi uzoca umureka yikorere. Nimba ukeneye akazi, mureke yikorere. Nimba ugwaye, mureke yikorere. Nimba uri kuratotezwa, uca umureka yikorere. Imana ntigomba ibimazi, ntigomba amadime yacu dutanga. Sinshatse kuvuga ngo ureke kuyitanga, ariko sivyo biyikubita ku mutima. Ikubitwa ku mutima n'umuntu atanga ikigira 10 akagitangana umutima utunganye, akagitangana guca bugufi mu mutima. Nibo bakora ku mutima w'Imana. Sanze manire mu ruhande rwacu,